Ne demek host oldun? Ne demek host oldun Volkan? Deli misin senin? Ne eğitimin var host olacaksın ya? Yani sus sayın yolcumuz, daha sakin olun değil mi? Aslı sen de ağzını kapat. Uçağımız kalkarken ve inerken kemerlerinizin bağlı bulunması gerekmektedir. Hostes var ya, onun gözü bende. Evinden beri o perdenin arkasından kesiyor beni. Fark etmedin mi? Her şeyde beni çağırıyor. Bahane yani. Baksana hani takılacak bana. Anlamadım mı ben zannediyorsun? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de anladım yani. Volkan sen buralarda takıl canım benim. Kızım yollu o, aranıyor. Ben bilmiyorum ya. Bir şey oluyor. İşte bunun için kemer bağlı diyorlar salak. Ne biçim kullanıyor bu herif ya? Kötü mü kullanıyor? Acemi mi acaba? Allah'ım ben de şanssız insanım ya.